actually for the immunity, okay, kita nak tengok berkenaan dengan immune response, right? Okay, sebelum tu kita kena tahu sedikit lah apa yang dimaksudkan dengan immunity. Actually immunity ni adalah body defense, okay, macam mana badan kita against, okay, mempertahankan badan kita daripada, okay, jangkitan any antigen. Okay, antigen ni is a foreign substance yang bila dia masuk kat dalam badan kita boleh menyebabkan harmful, sakit ke, right? Okay, then di antara common pathogen ataupun antigen yang boleh induce immune response di dalam badan kita adalah bacteria and the virus. Okay, for example sekarang ni memang, okay, kita tengah, okay, diserang oleh virus COVID-19. Alright, so at this situation sebenarnya COVID-19 ni dia akan, if you are infected, okay, with the COVID-19 virus, okay, badan kita, okay, sepatutnya trying, okay, to develop the immune response, okay, to produce the antibody yang boleh memusnahkan the COVID-19 virus. Okay, so that is simple about the immunity. And immunity ni biasanya dia dikaitkan dengan antigen, okay, and the antibody. So antigen ni for example macam COVID-19 tadilah virus ke, okay, bacteria ke, right, okay, itu adalah antigen, right, okay. And okay, second thing yang memang korang kena tahu adalah antibody. Okay, antibody ni adalah protein, okay, yang dihasilkan oleh, okay, plasma B cell, right? Okay, plasma B cell ni memang ada di dalam blood vessel kita lah. Okay, then another name for our antibody adalah immunoglobulin, right? So for the protein ni for the antibody ni kita kena tahu dia punya structure. Okay, because antibody kita ni adalah protein. So kalau kita tengok structure antibody ni it consists of 4 polypeptide chain. So mana yang dikatakan 4 polypeptide chain tu ni 1, okay, ni 2, okay, ini 3, and this is the fourth one. So consists of 4 polypeptide chain. But okay, between these 4 polypeptide chain, okay, awak akan nampak ada 2 light chain, okay, dan ada 2 heavy chain. So antara 4 ni yang mana is light chain, yang hijau ni. Okay, yang hijau ni adalah light chain. Manakala, okay, yang berwarna pink tu, okay, itu adalah heavy chain. Okay, kalau awak tanya kenapa dia heavy, okay, kalau awak tengok dari pergi saiz dia pun berbeza kan. Okay, heavy chain tu dia punya structure lebih besar berbanding dengan, okay, 2 polypeptide chain yang membentuk two light chain yang lebih smaller, right? Okay, okay, itu tentang 4 polypeptide chain yang membentuk kita punya antibody, right? So antara the polypeptide chain, okay, they are held together by a disulfide bridge. Maksudnya ni disulfide bridge. Yang ini disulfide bridge. Okay. Antara 2 heavy chain ni pun dia dihubungkan oleh disulfide bridge. And very clear bentuk, okay, antibody kita ni adalah dalam bentuk Y shape. Nampak? Y shape kat sini. Alright. Okay. So another important part of our antibody ni adalah bahagian sini ni, bahagian sini. Okay, bahagian tu, okay, kita panggil dia sebagai variable region. Alright, apakah importance of variable region? Okay, bila antigen masuk ke dalam badan kita and antibody tu nak interact dengan antigen kita tu, so antigen tu dia akan bind dekat sini. At the variable region. So that's why bahagian tu, mean variable region tu we say as antigen binding site. So it mean antigen tu tak akan bind dekat sini ataupun bind dekat tengah-tengah ni, tak. Tetapi dia akan bind at the variable region. Alright, so okay, itu adalah variable region. And satu lagi region yang membentuk kita punya antibody adalah ni lah. Okay, the constant region. Constant region ni tidak melibatkan antigen, tetapi constant region ni actually dia akan, okay, membentuk, okay, a classes of antibody, means berdasarkan the constant region tu, right? So itu sedikit tentang structure antibody. Okay, seterusnya, okay, seterusnya kita kena tahu classes of antibody.
Okay, maknanya dalam badan kita ni ada 5 classes of antibody. Kita ada IgM, kita ada IgG, kita ada IgA, kita ada IgE dan juga IgD. Okay, kalau kita tengok structure setiap classes of antibody ni, IgE, IgD dengan IgG dia mempunyai bentuk standard kita punya antibody, okay, in Y shape. Manakala kalau kita tengok IgM, okay, dengan IgA, okay, dia mempunyai lebih banyak, okay, antigen binding site. For example, okay, nampak, okay, dia punya structure lebih kompleks lah, right? Okay, IgA. Okay, so biasanya soalan tak minta kita lukis structure of antibody, okay, the classes of antibody, okay, tetapi dia mungkin boleh minta kita senaraikan, okay, the classes of antibody, okay, with their function, alright. So kita tengok setiap classes of antibody yang kita ada. So we go to the IgM dulu. Okay, IgM ni biasanya antibody yang kita boleh jumpa dalam blood circulatory system kita lah. And then kalau kita nampak memang, okay, IgM ni adalah antibody yang paling besar. Okay, so apa function IgM ni? Okay, dia akan mengaktifkan komplement protein. Okay, komplement protein ni adalah sejenis protein yang boleh membantu antibody memusnahkan antigen. Okay, nanti masa kita bincangkan what we call the antigen antibody reaction, awak akan jumpalah, okay, perkataan komplement protein ni. Right, so another function of your IgM ni, dia boleh clumps. Okay, okay, means masuk clumps ni dia boleh memerangkap banyak antigen, okay, in one time. Okay, maknanya kalau kita tengok pada kita punya structure IgM ni kan, dekat sini boleh satu virus lekat, dekat sini boleh satu. So means pada satu IgM tu dia boleh cross-link, mean dia boleh attach dengan banyak antigen, membentuk clumps of antigen, either the virus or the bacteria. Okay, itu adalah IgM. Okay, kita tengok a second classes of antibody, kita ada IgG. Okay, pun sama, okay, IgG adalah main antibody yang terdapat dalam kita punya blood circulatory system lah. Okay, dan biasanya, okay, IgG kita ni dia akan bind pada pathogen. Okay, pathogen ni merujuk kepada kita punya antigen, adalah virus ataupun bakteria, dan dia akan mengaktifkan komplement protein. Okay, dan dia juga akan promote, okay, proses phagocytosis. Okay, phagocytosis ni adalah proses the phagocyte cell, okay, eating the antigen, right? Itu IgG. Okay, we go to the IgA. Okay, IgA ni adalah main antibody yang ada dalam mucus, okay, dalam cecair yang ada dalam badan kita, di dalam air liur, saliva, dan juga di dalam breast milk, okay, susu daripada ibu, bukan susu daripada what we call dalam formula susu, tapi di dalam susu ibu, right? So function IgM ni pun sama, dia akan prevent, menghalang antigen tu daripada attach the cell, okay, di dalam digestive system ataupun di dalam respiratory tract. Okay, maknanya IgA ni, okay, bila it means like this, okay, bila ada pathogen, okay, let's say lah bakteria masuk ke dalam kita punya digestive system ataupun dalam respiratory tract kita, right? Okay, disebabkan IgA ni ada di dalam mucus yang menyelaputi digestive tract dengan respiratory tract kita tu, so dia boleh prevent daripada, okay, bakteria ataupun virus tu invade, menjangkiti kita punya sel, right? Okay, itu fungsi IgA, right? So next classes of antibody adalah IgE. Okay, IgE ni adalah antibody yang biasanya kita akan jumpa, okay, a type of antibody that we can find as an antigen receptor. Okay, dia biasanya
berada di atas basophil lah. Okay, basophil ni adalah type of white blood cell. Okay, white blood cell di dalam badan kita. Okay, maknanya IgE ni dia telah terlibat bersama dengan basophil. Right. So, but dia punya fungsi utama IgE ni dia memberi respon kepada allergic. Okay, alahan yang akan terbentuk di dalam badan kita. Okay, dan dia juga akan protect body kita daripada parasitic infection. Itu fungsi IgE. Dan yang terakhir kita ada IgD. Okay, IgD ni adalah antibody yang biasanya kita boleh jumpa atas B cell, on the surface of B cell. So what is B cell? Okay, nanti saya akan explain dah apa yang dimasukkan dengan B cell. Okay, dan dia juga involve di dalam activation of B cell lah, the lymphocyte of B cell. Okay, so untuk classes of antibody ni you all kena ingat lah ke all the 5 classes of antibody dia dan juga dia punya properties. Okay, dia punya function lah. Okay, sebab pernah keluar essay 10 markah, so kita terangkan classes of antibody with their function. Alright. Okay.